Merci, cher Doris Jacubek. Merci beaucoup pour cet accueil vraiment chaleureux. Ce n'est pas la première fois que nous nous rencontrons. Et je dois dire que dans une vie d'éditeur, d'une vie antérieure d'éditeur, j'ai eu l'occasion de vous rencontrer à plusieurs reprises et puis de travailler maintes fois autour de la poésie en Suisse romande, notamment à l'occasion de la publication d'une anthologie que j'ai sortie des rayonnages de la bibliothèque ce matin de Marion Sirefis, la poésie en Suisse romande depuis Blaise Cendrars, anthologie qui avait été élaborée par Marion Graff et José Flore-Tapie. Et puis j'avais eu aussi, lorsque je dirigeais les éditions Segers, la possibilité de travailler autour de poètes très contemporains. J'ai publié François Deblu, conversation avec Rembrandt, pour laquelle j'avais même créé une collection nommée Passage des Arts, Passage des frontières, Passage des Arts, dialogue entre les cultures, entre les genres littéraires, entre les arts eux-mêmes. Mais j'avais eu également l'occasion de publier Alexandre Voisard. Et disant cela, je me souviens de mes origines jurassiennes. Et puis des ouvrages de la collection Poètes d'aujourd'hui, consacrés à Maurice Chappat et Anne Perrier. Je sais combien la voix d'Anne Perrier vous est chère. Voilà. Alors c'est donc de façon presque naturelle que nous revenons vers vous aujourd'hui, sous une autre identité, puisque l'aventure des éditions Segers a pris fin pour moi en 2009, et que devant la décision d'un actionnariat pas très intéressé par la poésie de mettre un terme à cette activité, j'ai décidé de créer une maison d'édition, alors qui certes porte mon nom, mais derrière ce nom, c'est tout un collectif d'auteurs, vous allez les entendre dans un instant, très talentueux, et puis de personnes comme Muriel Zac, très engagées à mes côtés dans la promotion des ouvrages et d'une aventure que nous pensons assez singulière et en vérité un peu inédite. Voilà. C'est une maison qui n'est vouée qu'à la découverte de la poésie contemporaine. Nous ne publions que des poètes, et les voyages autour du monde que nous pouvons faire parfois physiquement eh bien nous permettent de ramener non pas des pierres précieuses, des étoffes ou du pétrole, mais des voix bien vivantes de poètes. Et vous savez combien la poésie est, dans ces temps difficiles que nous traversons, essentielle, vitale pour l'humanité qui est en nous. Ce préambule fait, je voudrais vous présenter les auteurs qui sont ici. Alors je vais commencer à ma gauche par Jacques Kupfer, que nous présenterons plus en détail tout à l'heure. Jacques que j'ai rencontré au Québec. Nous ne nous sommes pas rencontrés dans le Jura ou en Suisse lors de mes pérégrinations, mais au Québec, sur les rives du Saint-Laurent. Une rencontre je me souviens, qui était extrêmement forte pour moi. Laurence Bouvet, qui vient de France et qui vient de publier un recueil intitulé « Comme si dormir ». Aurélia Lassac, alors française ou occitane et polyglotte? Voilà, tout à la fois. Tout à la fois. En tout cas, Aurélia vient de Toulouse et elle écrit en deux langues, le français et l'occitan. Anne Persona, qui est la traductrice d'un immense poète du XXe siècle, l'équivalent d'Aragon ou de Pablo Neruda. Je veux parler de Yanis Ritsos. Et nous avons entrepris avec Anne un vaste travail de traduction de textes pour l'heure inédits en français, et parfois un travail de retraduction, de nouvelles traductions d'ouvrages de Yanis Ritsos, qui nous semble absolument essentiel aujourd'hui, et donc, dont nous vous parlerons dans un instant. Et puis Muriel Zac, qui ne publie pas dans la maison, mais qui est par ailleurs romancière, notamment en littérature jeunesse, et qui s'occupe pour nous de la communication, mais aussi de l'ouverture vers la jeunesse, puisque nous songeons à
créer des collections de poésie pour les jeunes, mais pour l'instant, ces livres ne sont pas encore nés. Voilà. Nous allons commencer par Aurélia. Quelques mots de présentation. Alors, dans l'anthologie que nous venons de faire paraître, Les Voix du poème, qui est une anthologie qui rassemble de nombreuses voix françaises et étrangères, francophones ou non francophones, d'hier à aujourd'hui, Aurélia Lassac fait figure de Benjamine. Le livre pourrait démarrer historiquement avec François Villon. Il va jusqu'à l'année 2013, plus 2012, disons, puisque nous avons publié des inédits. Mais Aurélia Lassac est la voix la plus jeune de cette anthologie. En fait, je cherche ta date de naissance, mais elle n'est pas dans le livre. Mais ça ne se dit pas, ça. Non, voilà. Je ne donne pas les dates de naissance. Bonjour. Voilà, donc Aurélia Lassac, je le disais il y a un instant, écrit en deux langues, le français et l'occitan, vous allez l'entendre dans un instant. Je crois, sans vouloir la faire rougir, mais qu'elle est vraiment l'une des voix les plus talentueuses de la jeune génération de poètes français, même européens. Elle a beaucoup de cordes à son arc, elle chante, elle danse, ce qu'elle n'a pas l'intention de faire aujourd'hui. Voilà. Elle a pour l'instant publié plusieurs ouvrages, essentiellement des livres d'artistes, avec notamment un artiste dont nous reparlerons cet après-midi, qui se nomme Robert Lobet, les éditions de la Margeride, qui sont installées dans le sud de la France, du côté de Nîmes. Et c'est la première fois, Aurélia, que tu publies en France un ouvrage avec une large diffusion. Ouvrage qui est par ailleurs en partie déjà traduit en anglais et qui circule déjà donc outre-Manche. Voilà. Alors place à la poésie. Je vais commencer avec le premier mouvement d'un long poème dédié au solstice d'été, et qui est en 4 mouvements, et je ne vous lirai que le jour. Voilà. Le titre de ce long poème est Solstice, le brame de Janus. San Juan, Luchur, la gran giochiliado alla termiero della Sazú, liuro sa flairo de bauco caudo, los cabals chuves trepegen si fan laguero, pel placer de mesclar la susù de lur cosses al tast del primier sang. In us ustals de las tampas clausas la fusto carincos e cufro di paciência. Os homens entre homens retrovam lur natura. Se cupolubiam de glacets per enganar la clartat del chur caliat com un tombel d'inlerm. O solel al zenit embeu la nadra mainado enferunito. Es arribado de las Americos, amb el tren, amb el mar, amb el estiu, esas balizos lucentos. In sus pelses, in un bel arroyo que agafo de parpalho els taus, esas cilios pausados com un vel sus os joelhos de fioc. Lo legné, immense, tuteccio lo cel e l'amor que cessaram. D'industal surnes, los biels laifennos e los reloches famino de dormir, on ne mure badie, e duels, d'ausels mor. La bello se bagno, la ribiera ha cambiat de lietch, e contro son cos liurat, l'aigo negro ha surtit sus tambur perché canten lai blandos. Los ausidus brandon al pe del legné, la sam per lecho sus cosses e la len se fa brusen. Las campanos estabusidos esquisan l'aire en suspen con us serenaigo las carrieros. Saint-Jean, le jour. La grange dressée à la frontière des saisons répand son parfum d'herbe chaude. Les jeunes chevaux piaffent et se font la guerre
pour le plaisir de mêler la sueur de leur corps au goût du premier sang. Dans les maisons aux volets clos, le bois grince et gonfle d'impatience. Les hommes, entre hommes, retrouvent leur nature. On coupe le vin avec des glaçons pour tromper la clarté du jour figé comme un tombeau dans le désert. Le soleil au zénith absorbe le mouvement de la marmaille soudain farouche. Elle est arrivée des Amériques avec le train, avec la mer, avec l'été et ses valises luisantes. Dans ses cheveux, une parure qui happe des papillons d'or, ses cils posés comme un voile sur ses yeux de feu. Le bûcher, immense, tutoie le ciel et la mort qui s'avance. La belle se baigne. La rivière a changé de lit, et contre son corps livré, l'eau noire a sorti ses tambours pour que chantent les salamandres. Les tympans brûlent au pied du bûcher. Le sang perle sur les corps, et la respiration se fait bruyante. Les cloches, abasourdies, déchirent l'air en suspens quand le soir inonde les rues. Nous allons vous lire quelques extraits de la seconde partie du recueil qui s'intitule « Et que dansent les faunes ». Pantais, fai freddi mon amo, és romàntic i desuet. Eu aurei pres la nau en Grècia. A Santorí aurei limpat sur l'esquino d'un ase fins a la mar. Aurei penjat mon llum a la branca d'un olivier e dins un hostal blanc aurei aimat de pescaires esperitals e de munches desfocats. Fantasme. Il fait froid dans mon âme, c'est romantique et désuet. Moi, j'aurais pris le bateau en Grèce. À Santorin, j'aurais glissé jusqu'à la mer, à dos d'âne. J'aurais pendu ma lampe à la branche d'un olivier. Et dans une maison blanche, j'aurais aimé des pêcheurs spirituels et des moines défroqués. La negresso somiabo di rances, ruches e redundes. Miral vegetal de sas puppos reguleggiamentos de la cnou. Li nascat un drolle del pel russet e des uels verds, que serbau en secret dis no banasto de frutos falsos. La négresse rêvait d'orange rouge et ronde, miroir végétal de sa poitrine ruisselante de lait nouveau. Il lui naquit un enfant, à la chevelure rousse et aux yeux verts, qu'elle gardait en secret dans une corbeille de faux fruits. All'uro del solstici, lo popolo vestit de fusto atrás di Saramo, dau cel sen caro. L'uri un barulaire careccio de scas rivals sus remembres de neu. Os aubres de ma selva han rugueggiat al primer giur de l'estiu. Os hommes de la vino han dit que cos la rubilio che ben del Japon. Mas ele sabe un pas que los aubres d'aquero cumbo, di no secret de los rasigos, alison de peiros vivos, que se mettono a somiar que l'auro e la pietro las prendran nuso sul bar à l'heure del solstice. À l'heure du solstice. À l'heure du solstice, le peuple vêtu de bois attire dans sa ramure des oiseaux sans visage. Le ruisseau vagabond charrie jusqu'au rivage ses souvenirs de neige. Les arbres de ma forêt ont rougi au premier jour de l'été. Les hommes de la ville ont dit que c'est la rouille et qu'elle vient du Japon. Mais eux ne savent pas que les arbres de cette combe, dans le secret de leurs racines, caressent des pierres vives qui se prennent à rêver que le vent et la pluie les prendront nus sur la glaise à l'heure du solstice. Has pres le camí del país de nueig. El desert ni és de gel, e las estelos se languissu. Obrís tus braces e cau.
La pus coserá tumpa, tabeurarán nuestros lagremos. Vai, vai tenturnes paz. Sauzises sudula la peiro, es que si graben la lettres de ton nom. Tu as pris le chemin du pays de nuit. Le désert y est de gel, et les étoiles s'ennuient. Ouvre tes bras et creuse. La poussière sera ton pain. Tu t'abreuveras de nos larmes. Va, va et ne te retourne pas. Si tu entends hurler la pierre, c'est qu'on y grave les lettres de ton nom. Un poème en français, qui n'existe qu'en français. Ta peau, comme un jardin à l'abandon, avec beaucoup de fleurs dedans. Tu dis, j'aime tes longs cheveux. Dans le creux de ta main, la clé d'une maison inconnue, celle de tes ancêtres. Tu dis que les volets ont perdu leur couleur, comme les vieilles tortues qui encombrent la mer. Tu as dénudé tes yeux sur mon épaule. À l'heure de la prière, nous avons dessiné des oiseaux avec l'ombre de nos mains. Tu me parlais d'arbres qui ouvrent leurs feuilles au clair de lune. Et je ne t'écoutais pas. Je ne voyais déjà plus tes mains qui ouvriraient bientôt loin de moi les volets ternes d'une maison au bord d'une rivière dont tu ne m'as jamais donné le nom. Merci. Alors, le recueil d'Aurélia Lassac s'intitule « Pour que chantent les salamandres ». Il n'est pas encore en librairie. À vrai dire, nous l'avons même amené avec nous puisqu'il sort directement de chez l'imprimeur. Vous pourrez le trouver tout à l'heure si vous le souhaitez. Et nous avons, pour la sortie de ce livre, décidé de ménager ou de concilier un tirage important, puisque nous tirons nos livres en général entre 1200 et 3000 exemplaires, ce qui en poésie n'est pas mal. Et en même temps, nous avons décidé de réaliser un tirage à part, un tirage de tête avec une gravure de l'artiste Robert Lobet, avec lequel Aurélia avait déjà fait 2 livres d'artistes. Voilà. Avant de faire entendre la seconde voix présente ici, je voudrais ouvrir brièvement ce temps de partage à une autre voix de la poésie du sud de l'Europe que nous allons publier dans quelques semaines. Ce livre également sort de chez l'imprimeur. Il s'intitule 3 fois Rebelle et il est un livre de la poète catalane Maria Mercè Marçal. Alors, nom très connu en Catalogne, assez peu en France et peut-être en Suisse, pour la bonne et simple raison, c'est que cet auteur, qui est considéré comme la grande voix de la poésie catalane, n'avait jusqu'alors jamais été traduite en français, et pourtant, elle était inscrite en 2012 au programme de l'agrégation d'espagnol option catalan. Elle est née au début des années 50, décédée prématurément en 1998, et elle se définit elle-même comme étant 3 fois rebelle. C'est le titre que nous avons donné à cette édition bilingue. Je vous lis simplement le poème d'ouverture intitulé Devise. Je rends grâce au hasard de ces 3 dons, être née femme, de basse classe, de nation opprimée, et de ce trouble azur d'être 3 fois rebelle. Et puis nous allons entendre un second texte. Mon amour sans maison, l'ombre de mon amour sans maison, la balle qui traverse l'ombre de mon amour sans maison, les feuilles recouvrant la balle qui traverse l'ombre de mon amour sans maison,
Le vent qui arrache les feuilles recouvrant la balle qui traverse l'ombre de mon amour sans maison. Mes yeux qui s'enracinent dans le vent qui arrache les feuilles recouvrant la balle qui traverse l'ombre de mon amour sans maison. Mon amour se reflétant dans les yeux qui s'enracinent dans le vent qui arrache les feuilles recouvrant la balle qui traverse l'ombre de mon amour sans maison. Voilà, comme le livre d'Aurélia Lassac, le recueil de Maria Mercé-Marsal est publié en bilingue, occitan, français, vous l'avez entendu, catalan, français. Ça, c'est quelque chose auquel nous tenons tout particulièrement. Publié en bilingue, même lorsqu'il s'agit de langues peu représentées sur le territoire, les territoires francophones. Je songe en vous disant cela, par exemple, non pas à l'arabe que nous publions régulièrement, ou même à l'hébreu, mais je songe par exemple au persan, puisque nous avons publié récemment un jeune poète iranien, Garouss Abdolmalekian, il y a une trentaine d'années, publié dans les deux langues français et persan. Voilà. Parfois, la poésie est traduite du silence, elle peut être traduite de l'absence ou du deuil. C'est le cas du recueil de Laurence Bouvet, intitulé « Comme si dormir ». Recueil qui vient également de paraître, hein, c'était au mois de janvier. Recueil publié dans une collection intitulée « Soleil noir ». Soleil noir, c'est un terme qui parle au poète. Je définirais la collection Soleil noir en disant qu'ils sont publiés des poètes qui cherchent une lumière au plus sombre d'une opacité. Laurence Bouvet a écrit les poèmes que vous allez entendre maintenant à la suite de la disparition de sa propre mère, et notamment après avoir vécu une expérience particulièrement troublante, douloureuse et troublante, lorsqu'elle a découvert que sa maman était décédée un dimanche soir après avoir regardé un feuilleton qu'elle regardait régulièrement à la télévision. Le titre de ce feuilleton, ce soir-là, le feuilleton était intitulé « La mort est un poème ». Et Laurence a eu le sentiment que, par ce dernier acte de vie, sa maman lui laissait un message. Et c'est ce message qui l'a conduit à écrire le texte magnifique que vous allez entendre maintenant. En allant se coucher, belle mort, beau visage, n'a pas souffert, on dit bien reposé, comme on dirait, comme si dormir, comme si c'était possiblement comme. Ta mère est morte, ta mère est morte, façon serviette, enfant trop sage, belle tenue, beau pliage. En allant se coucher, belle mort, beau visage, raide comme la justice. Tu disais ça, les gens dehors, si pas bonjour, dans la rue, mais dans la mort. 12 heures après, l'orque chair violacée, peau froide, si à hurler, à frapper le corps, on voudrait, à frapper la mort, mais non. C'est la vie, on dit, la mort, c'est la vie. Faudrait savoir des fois. La voix de cet air répétant « Ta mère est morte », feuilles aux pieds de l'arbre pour fondre, et le crâne et le temps. Dans le couloir n'en pouvait plus, tu n'en veux plus. Cœur serré de nos pleurs, cœur lâché. Dans le couloir, ne pas déranger, ne pas mourir sous vos yeux. Dans le lit bleu, non plus, non. Père parti, plutôt crevé. La voix de cet air répétant « Ta mère est morte ». Alors j'ai 5 ans. De la terre jusqu'au ciel, éperdue, ma mère s'en est allée bilboquer. Rien ne m'est d'elle qui ne soit moi, qui ne soit elle. Éperdue maman compte jusqu'à 3, un marteau écrase 1000 abeilles à mon front, les années, à la vie, pour la vie. J'avais une mère, ne l'est plus. Alors j'ai 5 ans.
Petit Jésus, si elle meurt, je te tue. Pourtant, j'étais riche. Rondeur des bras, rondeur des seins, des hanches, rondeur des joues. J'avais une mère. Ronde 2 heures de mon enfance. Ce qui de l'épaule sur sa peau fraîche, ce qui de l'expression insistant dans mes veines sang de son sang, fier du rouge à ses lèvres, fier de sa beauté yeux verts, de cette beauté lasse quand sonne le cœur, parmi les innombrables poussières de ma poussière, parmi le fouillis des lettres, tu la retrouveras. Les mamans reviennent toujours avec dans les mains leurs promesses de lait. Alors j'ai 10 ans. 12 heures après, lors que chers violacés s'ensuivent, qui, peau froide, qui, yeux au ciel, a tué la mort, mais non, c'est la vie. La mort, c'est la vie, il faudrait savoir des fois. D'aucun pays, d'aucun destin, comme hache aiguisée écorche en loin. Un vertige, une chute par où le corps fout le camp. Quand l'âme s'éviscère, vice-versa, ses vices et ses airs. Là, un souvenir, là, une absence, et la douleur qui me regarde. Elle voudrait causer. Mais prostrée là, comme ça, bord du chemin, son petit genre, rien à dire, à déblatérer, nada, nothing, nichts. Ce n'est pas toi. Ce n'est pas toi, dit ce corps billard. Là, tes jambes, ici, tes bras, qu'ils te cassent en la circonstance au motif que raideur trop avancée. Les membres comme des billes sur le velours de leur tapis, ils te rangent, te déplient. T'ont-ils frappé? Pour que tu sois prête de toute beauté, quand, mise en bière, mise en pli, de tes cheveux tu y tenais. Aussi bien te suivrai-je dans l'ombre qui m'escorte, intuition de toi dans mes os épars, que ma langue maternelle ne saurait soigner. Étrangère à cette terre où tu reposes, en ce pays de la mort même des mots, à te rompre, à te briser, à te ravauder ce que pelleteuse mordrait, dans ce bruit de branches sèches, dans le trou au cimetière, dans le trou de la page. Si seul, si, me demandant parfois aux heures ivres du soir, qui de moi ou du miroir regarde l'autre. Ce que tu as fait sera défait. Au jour de mon dernier jour, ce monde trop petit et trop lent, ayant perdu mesure en ton néant, trop rapide, trop grand, selon l'humeur et la distance, ayant perdu des tambours la cadence. C'est-à-dire que ton rire rit en moi, que ton sourire sourit en moi, que ta voix est ma voix. Cette manière d'apothéose, ce mal, je m'y pique, d'un seul mot, cette démarche, être ce sablier, cette fissure, je m'y glisse. C'est-à-dire que tu es ce par quoi du sel sur la plaie, du désordre, de la vitesse sur les éléments épars de ma nature particulière, de l'affolement. C'est-à-dire que ton rire rit en moi, que tes pleurs pleurent en moi, qu'il a plus d'un ciel sans nuages, des lambeaux insoupçonnés, que ton pas au rythme de mes pas sur cette neige, autant au décor et l'époque et son âge. Les pleins et les creux courant sur ton visage, l'oiseau noir mesure matin borgne le dernier de tes soupirs, mais la terre délicate te prolonge de ses encres déliées. Ma fille, tout amour s'éprouve qui meurt. Un oiseau s'ébroie sur la branche, or l'arbre ne semble s'en émouvoir qu'à peine. De nuit, la nuit aiguise ses lames. Tout ne tient qu'à ce mouchoir froissé.
mais quelqu'un a pleuré. Quelque chose a donc eu lieu. Avec dans tes yeux, avec dans mon cœur, le verre que l'on brise, le souffle coupé. En avril, découverte de plus d'un fil, tu filais à pic dans l'obscur. La terre, elle, continue, elle, de trembler, les hommes de se tuer, rien n'y fera, ni ta mort, ni toutes les morts, à tous les temps. Tant le vivant néglige le vivant tout le temps. Reste que le dimanche, tu n'aimais pas. Triste, ça te faisait, pas un coup de fil que tu disais. Les dimanches t'allaient pas bien, mais les nuages te feront bon teint. En allant me coucher, chaque sommeil te jette un sort. Ma mère est, morte ma mère est morte, tout bien rangé, ton corps façon serviette, enfant trop sage, belle tenue, beau pliage. Un chat miaule derrière la porte. Je lui ouvre, parce qu'il ne sait rien de toi, ni le sombre des nuits, ni la pâleur des jours. Merci Laurence. Donc le recueil s'intitule « Comme si dormir ». Et avant de faire entendre l'univers très différent de Jacques Kupfer, non pas seulement pour ménager une transition, mais parce que les textes cohabitent, je veux dire par là que l'éditeur, vous le savez, a le souci forcément d'une programmation. Et j'aime particulièrement le fait qu'un livre puisse avoir la main posée sur l'épaule d'un autre livre, ou plusieurs mains posées sur les épaules de plusieurs livres. Et en écoutant Laurence Bouvet, eh bien, je songeais que son univers pouvait rejoindre celui d'une grande voix de la poésie coréenne que nous avons publiée il y a quelques mois, Moon Chung-hee. Vous ne vous êtes jamais rencontrés, elle n'est d'ailleurs jamais venue en France, si ce n'est qu'elle sera là dans quelques semaines. Moon Chung-hee, nous avons découvert cette voix de la poésie coréenne et des textes particulièrement forts. Lorsqu'on les regarde, on a l'impression d'un inventaire à la Francis Ponge. Pourquoi ? Parce que tous les titres des poèmes de Moon Chung-hee, poétesse coréenne née en 1948, dans une période très particulière, c'est-à-dire après l'occupation japonaise, au cours de laquelle la langue coréenne était langue interdite, et avant la guerre fratricide des deux Corées. Donc elle est née dans cette embrasure de l'histoire qui a fait d'elle l'une des premières voix de femmes écrivant dans sa langue maternelle. Lorsqu'on regarde les titres, Petit chant de la cuisine, L'oreiller, l'ongle, Pomme de terre, La graine de soja, Une lettre, En épluchant les poireaux, Les os regrettés, Les seins, Tumeur, Un hôpital en hiver, Le riz froid, La porte, Chant des os, Cordon ombilical, Poil du pubis, Déclaration de la fleur, La rosée du matin, Journal de New York, Les genoux du pissenlit, Une dent de sagesse, ou bien, c'est le titre du dernier poème, Les choses que j'ai accomplies. On entre dans un univers qui est celui de l'ordinaire d'une femme coréenne, mais avec des textes qui, très prosaïquement, ouvrent l'intime aux voix de l'universel. Je voudrais vous lire peut-être deux poèmes. Alors, voilà, le poème intitulé « L'ongle ». Assise face au soleil couchant, je coupe l'ongle de ma mère octogénaire. Quand je coupe l'ongle de ma mère, où se lève déjà une demi-lune blanche, le bruit du vent de ce monde s'interrompt lui aussi.
Peut-être bientôt une demi-lune tombera du côté de ce monde et l'autre ira au ciel en suivant ma mère. À chaque instant, l'eau du fleuve devient plus profonde. À présent, le dos de ma mère solitaire est pareil à une petite bête. La fleur de ce lointain pays qui naîtra de l'ongle de ma mère, tendre comme une écaille d'argent, de quelle couleur sera-t-elle? Quelles fleurs s'épanouiront dans le jardin de ma mère et s'arroseront le cœur comme moi avec l'eau qu'elle donne tous les jours? En tremblant ému, je coupe l'ongle de ma mère octogénaire. Déclaration de la fleur. Je me servirai de mon sexe, à ma façon, comme je l'entends. J'empêcherai que l'État le contrôle, ou que les ancêtres s'en mêlent. J'empêcherai qu'une idéologie y porte la main brutalement. J'empêcherai qu'on en donne des leçons, ou qu'on en fasse la publicité. En aucun cas, je ne tolérerai qu'on l'échange contre de l'argent. Je ne me donnerai pas l'air d'être belle ou gentille. Je ne ferai pas semblant de tout connaître. Je prendrai tout simplement possession de mon corps, sous le ciel. Au pays de la poésie, je suis fleurie. Merci. Voilà, déjà pas facile d'assurer une transition habile entre cette déclaration de la fleur d'une voix venue de Corée du Sud et ta poésie, qui est une poésie qui affirme haut et fort les couleurs de la métaphore. Bien, bonjour. Je dois vous avouer que je suis très ému de lire ici, ça me fait très plaisir d'être parmi vous. J'avais prévu de lire plein de poèmes, puis finalement je me suis dit je vais plutôt suivre mon instinct. J'aurais dû marquer les pages, peut-être ça aurait été plus malin de ma part. En fait, ce que je vais faire, non, je vais commencer depuis le début, ça sera plus simple, je pense. Je vais commencer donc les premiers poèmes de mon recueil, Dans l'écorchure des nuits, sont un hommage aux gargouilles de nos cathédrales. Horizon de monstres déchiquetés par les rafales du temps, gargouilles cravachées par la pluie, montures à profil de brume, quelles mains de tempête vous ont foudroyé? Vos âmes enfoncées dans le granit, vos âmes plus vieilles que les cathédrales. Vous avez croisé le fer avec les regards du diable, haute sentinelle d'épouvante. Les orbites creuses de vos yeux n'ont que trop vu passer le famélique lévrier des nuits d'insultes. Vos gueules de ravins dans lesquelles se sont abîmées les fanatiques armures de cavaliers assourdissants, vos gueules sont des gouffres. Le long du rictus des champs de pleurs, créatures de pierre, debout dans les torsions de la laideur, témoins de tant de blessures. Gargouille, gardienne du sacré, rempart face à l'autodafé d'amour qui a fait de l'histoire humaine une plaie brûlante. Gargouille, vous jadis léchant des encorbellements de misère, quand tourelles et taudis faisaient à la cathédrale un écrin sans miracle. Gargouille, vous jadis sous le sacre des couchants, quand les ogres de ferraille mêlaient à la rougeur des cimes le ricanement de leurs armes. Gargouille, vos ailes suintent toujours des mêmes cloches, vos chants de gueule giflés par la volée du même glas. Roides comme la peau d'ombre des cathédrales, vos cris plantés en des étriers de prière, vous brandissez toujours le blason de vos entrailles rouées de sainte terreur. Gargouille, caressez de mains de bure sur la bosse rongée des siècles, vous défendez encore l'incendie des vieux vitraux. Qu'il est dur de puiser dans les larmes et le vin violent des crépuscules une lumière inusable. Gargouille, vous jadis sculptés sous les scènes gothiques d'une dame de pierre, vous déjà debout quand les tours pleuraient sur les genoux de l'hiver, debout face aux morsures, endiablés face au chaos, vos moignons moussus gonflent sous la suie. Vous, si ruisselante, on dirait que la pluie vient de vous mettre au monde, on dirait du sel, l'eau profonde du ciel. Vos coups de longue noyade, vos gueules rongées jusqu'à l'abîme, que n'a-t-on jamais vu se dresser sur les toits des cathédrales vos insaisissables bras,
Gise-t-il au fond d'un âge sans vitrail? Recherche-t-il encore la flamme de la plus obscure vérité? Goutte à goutte de la préhistoire, gargouille, je n'entends plus vos mélopées. Qu'avez-vous découvert, sinon que l'averse recèle la perle meurtrie du sang des hommes? Le sang de l'histoire a vu naître d'étranges bêtes que l'on voit grimaçant sous l'averse, quand le ciel barbare plonge ses herses. Gargouille, gardienne de la ville, et de son âme lapée par les meutes de toujours. Sur vos croupes de pierre avance et recule le lent rugissement des siècles. Faites d'ombres grégoriennes, de fourrures ogivales dressées sous la moustache des nuages, faites de voix primitives s'illuminant comme des torches sous les voûtes des nuits. Mes yeux se fermeront bien avant que vous ne livriez l'obscur secret que Dieu déposa dans l'urne humide de vos cris. Je vais poursuivre maintenant avec des poèmes qui ont trait à mon enfance passée dans la ville de Moudon, dans la Broye. Ville ma ville natale où j'habite à nouveau depuis 4 ans. Je me souviens du frisson hirsute de l'hiver, des rémiges dénudées et des platanes, précipices de la pluie. Quelques pas plus loin, le pont Saint-Éloi, avec en dessous le linceul sauvage de la rivière et la mort qui débordait, brillante. Étrange tout de même, cette luminescence d'un soir à Moudon, où pourrissent encore les eaux d'un déluge médiéval. On dit que les puits s'enchaînent à la nuit, que le sommeil est une tourbière de la mer, une fleur buvant son vase de lune. Écolier, je me souviens des nuits blanches de la rose. Enfant, ma chambre échouée dans un érable, mes jeux de couleurs fraîches, ces années bues lentement dans la paume des étoiles. Ma mère, unique saison de l'enfance. Mon père, posé sur la branche cruciverbiste du fauteuil, et moi, rêvant d'un verger pour nos cœurs, où les arbres bleuiraient au pollen des voiliers. Adolescence, étreinte manquée, long couloir que creusaient les heures, mémos en collage sur les murs du dégoût. Ceux qui sont incapables de voir m'ont traité de voyou, moi perdu dans le songe ténu d'un paradis perdu. Gamin, aux cris abrupts, j'avais en moi la candeur nécessaire à l'idéal. Seul sous l'upercute des vents, je m'inventais chaque jour des paradis noirs où l'on me foutait la paix. L'hiver, en aile noire déployée, la tour Broye écarte le brouillard pour contempler les morts. La tour Broye se tient seule comme un rêve de grandeur, une flamme de lierre dans une ville que les distances et le temps ont bétonnée dans l'oubli. Décibels de la servitude, vint le monde du travail et mes rêves tondus comme une laine d'acier. L'adolescence comme seule fureur, seul talent. J'avais cloué mes portes de l'intérieur, bien que franchi des soleils à me prendre des échardes. Accroché au pied du brouillard, immigré en terre de révolte, j'aimais marcher, tirant les oreilles décollées des villages. Comme un vieux mât en terre de rosée, marcher dans le vent aux écorces violentes, rêvant d'aller en mer, où l'écume lance son poing. Fuyant les ornières rouges des premières amours, je m'en allais la forêt sous le bras, novembre sur les lèvres, ensoleillé été dans ma carnassière. Mort de campagne, immense forêt contenue dans la sauvagerie des sens, les caresses devenaient lichens sur mon écorce mâle, chaque geste me rendait plus végétal. Clouée sur la terre, encornée par la ronde infernale des lunes, la forêt poussait grasse le long de mes cheveux. Je vais terminer par, je sais pas, j'hésitais encore à lire un poème que j'ai jamais lu, donc c'était un peu risqué quand même. C'est vraiment le problème. Tu peux en lire 2. Ah. Ouais, c'est vrai que je l'ai jamais lu. C'est un peu risqué parce que ça a trait à une
certaine vision de la mort qui est la mienne, mais que je n'oserais peut-être pas forcément lire après les poèmes mouvants qu'a lu Laurence par rapport à la disparition de sa propre mère. Non, c'est pour ça que je m'excuse, mais je vais lire. Je vais lire quelque chose de vraiment pas plus aisé à lire, qui sont des poèmes qui ont suivi ma séparation avec mon ex-femme. De la voiture, j'aperçois les ruines qui n'en finissent plus de s'ériger, comme autant de constructions désolées dont je suis le seul architecte. Des ruines aiguës, acérées, qui font aussi mal aux tripes qu'à l'âme. Des ruines plus fines que les cheveux de ma petite fille, plus sombres que les yeux de mon fils. Elle et moi sommes certes tous les deux les auteurs du déjà trop célèbre séisme de Trois-Rivières, et pourtant je suis le seul de nous deux à avoir des ruines sous les ongles, des villes entières que j'ai rayées de la carte en quelques secondes. Je suis le seul de nous deux à savoir ensevelir les cités sous la cendre, le seul de nous deux à savoir modeler les ruines, le seul Vésuve d'entre nous deux, le seul être de lave et de désespoir farouche à rester la gueule béante. Dans mes souvenirs, mes enfants marchent déjà seuls, comme des sculptures de Giacometti. Ma femme ressemble à l'un des nombreux cris lacérés de Munch, et moi, mi querida, je suis le seul de nous deux à savoir pétrir les ruines, tourmenté, solitaire. Je suis le seul de nous deux à savoir m'arranger avec elle pour me bâtir une conscience taillée à la mesure de mon égoïsme de granit. Les ruines sont difficiles à bâtir. Il faut plus d'une ébauche, plus d'une épure. Les ruines sont plus difficiles à bâtir que des temples, même si les unes et les autres sont l'œuvre de la même passion. Je deviens ainsi le franc-maçon des ruines, le tailleur de pierre aux épaules détruites, une sorte de maître Jacques à la tour abolie et à la laine un peu trop saillante et avinée. L'amour est toujours douloureux, incisif, comme un vitrail ébréché, sur lequel viendrait se cogner le jour, une lame sacrée, sur laquelle viendrait se frotter le cœur. L'amour est souvent malheureux, destructif. L'amour fort, celui qui nous ronge le sang, les entrailles, et ne nous fait plus penser qu'à l'être aimé, espéré, attendu, désiré, supplié, harcelé, cet être qui nous manque et que nous réclamons comme une partie de notre propre corps. Le cancer de l'absence tue à chaque seconde. L'ablation de l'être aimé nous laisse seuls, en cri, et le cœur ouvert sur la table d'opération d'un monde devenu soudain trop vaste pour nous. Et cet être, c'est toi, Amor, si aimé que tu me fais souvent oublier le sourire échevelé de ma petite fille, ainsi que ses yeux bleus qui demeurent encore le seul lac sur lequel le cygne de mon âme trouve le repos, le seul ciel sous lequel mon cœur se promène en canatier. « 30 000 feet blues. Les nuages sont découpés dans le papier d'une musique plus triste qu'un mariachi sans trompette, une musique mécanique qui fait grincer les ressorts de l'âme, une plainte égarée dans les terres sans étoiles. Quand tu aimes, il faut partir, dit le poète aux 80 kilos. Les hôtesses de l'air n'en finissent plus d'embarquer de lourdes odeurs de café. Leurs uniformes, dans notre temps, frôlent de grandes fougères bleues. Les hôtesses de la KLM poussent leurs chariots bruyants à travers des plantations de caféiers venus de toute la Colombie. Elles aiment le café, moi je préfère mon coup de rouge. A glass of red wine, please. Un excellent Cabernet Sauvignon venu d'Argentine. Décidément, l'Amérique latine n'en finit pas de se rappeler à mon bon souvenir. Quand tu aimes, il faut partir, dit le poète aux 27 domiciles. Des étals d'odeurs et de couleurs grouillent dans mes souvenirs avec leurs feuilles de cactus qui vous éperonnent les entrailles, leurs cocos y pozole, leurs tacos mexicanos, autant de petits plats qu'elle a promis de me faire goûter. Mais je n'ai pas faim. J'ai la nausée de la mémoire. Ce mal de mer qui vous prend à 10 000 mètres d'altitude, ce dégoût de soi que les miroirs absorbent comme autant d'océans gravés d'hydrocarbures. Je laisse mes tortillas se refroidir et tends mon plateau de souvenirs à l'hôtesse devenue soudain trop hollandaise, laquelle jette mes petites affaires dans son sac poubelle. Quand tu aimes, il faut partir, dit le poète à la malle de 57 kilos. Elle est au Mexique, mes enfants sont en Suisse, ma femme dans un archipel de colère, et moi comme Atlas, je soutiens un monde devenu bien trop lourd pour mes épaules dans les poches.
J'aurais tant aimé que mon cœur cesse de battre le jour où nous nous sommes quittés, qu'il cesse de jouer les acrobates, les cracheurs de feu d'une grande place déserte. Pourquoi reste-t-il donc là comme un grand inutile à répandre son sang pour une cause perdue d'avance, à savoir une vie sans toi? J'aurais aimé que mon âme cesse de jouer les moralistes, les émissaires, les commissaires, les tortionnaires, les maîtresses de la conscience. J'aurais aimé que mon âme ne joue plus les chirurgiennes, les charcutières, qu'elle cesse de me triturer les entrailles, la cervelle, ainsi que de faire l'autopsie de mes défaites et de mes lâchetés. J'aurais aimé que mon âme soit elle-même moins lâche, et qu'elle se décide une fois pour toutes à savoir quoi faire de ma vie. Si elle désapprouve mon attitude, j'aurais aimé que mon âme se décide à s'en aller, à quitter le navire alors qu'il en est encore temps, à monter dans l'une des chaloupes que j'ai fait mettre à la mer, rien que pour elle, à ramer loin de l'épave ruisselante de mon corps et à me regarder couler, au loin, froidement, à m'étouffer dans les certitudes et les convenances, comme à son habitude. Merci Jacques Père pour ces textes magnifiques. Donc le recueil s'intitule Dans l'écorchure des nuits. Il est sorti en juin 2011. Voilà. Et nous sommes très très heureux d'avoir publié ce texte d'une grande force, parce que la poésie c'est cela aussi, hein, c'est la capacité de produire des images et de créer un rythme, une musicalité, et là je crois qu'on a été vraiment servi. Avant de passer à Yannis Ritsos, nous allons faire entendre quelques-unes des multiples voix d'une anthologie qui vient de paraître, qui s'intitule Les Voix du Poème. Les Voix du Poème, c'est la thématique, vous le savez peut-être, de la 15e édition du Printemps des Poètes. La voix est bien évidemment ce qui nous relie, elle est un chemin qui mène, elle est une voie, VOIE, qui mène de l'un à l'autre, de la bouche à l'oreille. Et nous avons décidé de construire ce livre en jouant sur l'homophonie des deux termes, voix et voix, détournant des expressions couramment utilisées pour parler de la via, la voix, VOIE, que nous appliquons à la voix, VOIX. Par exemple, la voix express du haïku ou de l'aphorisme. Le chuchotement est en voie d'extinction. Ou bien ce haïku écrit en 1914 par un poète qui était engagé dans la Première Guerre mondiale. Le son de sa voix n'est déjà plus dans mon oreille. Vais-je l'oublier déjà? Ou bien ce très court poème de Vénus Kurigata. Sa peau était d'une telle ampleur qu'il pouvait s'accroupir au fond, s'y asseoir en tailleur, et même y recevoir certains amis, comme sa voix et son ombre. On passe peut-être d'emblée de la voix express à la double voix. Ça va souvent ensemble d'ailleurs. Et nous allons vous faire entendre un texte de Matei Wisniewski, un poète roumain, exilé en France depuis le régime de Ceausescu, poète dramaturge, hein, qui est probablement l'un des plus joués sur les scènes européennes aujourd'hui, mais dont le théâtre s'est véritablement enraciné en fait dans l'expérience poétique. Et nous venons d'ailleurs de publier la traduction en français, publiée en français seulement, cette fois et pas en bilingue, d'un livre qui est paru à Bucarest il y a un an, intitulé « À table avec Marx ». Voix dans le noir. Monsieur, Oui. ce petit animal à 4 bouches, c'est à vous? À moi, oui. Si je comprends bien, il est en train de me grignoter les doigts de pied, n'est-ce pas? Oui, il a toujours faim, c'est vrai. Je n'ai jamais vu pareille créature. Je crois que c'est le dernier de son espèce. Étrange. Il me mord les mollets et je ne sens absolument rien. Il est comme ça, toujours gentil, quoi qu'il fasse. Mais que mange-t-il d'habitude? De la viande, monsieur, exclusivement de la viande fraîche. Et vous croyez qu'il me dévorera en entier? Eh oui, monsieur.
Quand il commence à boulotter quelqu'un, personne ne peut plus l'arrêter. J'espère que vous ne le promenez pas souvent. Non, nous sortons 1 ou 2 fois par an. Alors j'ai une très mauvaise idée de passer par là. Vous êtes insomniaque? Je ne peux jamais m'endormir avant 4 heures du matin. C'est une séquelle de la guerre, j'étais médecin militaire. Ah bon, moi j'ai travaillé pour le département des fournitures sanitaires. Mon nom est Kunst, docteur Kunst. Enchanté. Moi je m'appelle Bartholoméo. Mais comment peut-il engloutir un homme en lui procurant ce plaisir? C'est un truc à lui. En fait, il commence par les extrémités. Ceci dit, il avance assez vite. C'est parce que vous êtes assez calme. Il y en a qui font du tapage et ils n'aiment pas cela. Combien j'ai encore à vivre? 5 minutes environ. J'ai un paquet de cigarettes dans ma poche, voulez-vous m'en allumer une? Volontiers. Merci. Autre chose? Un mot à votre femme? Non, je suis absolument seule. C'est dur, la solitude. Moi aussi, la solitude m'angoisse. Oui, mais vous avez votre petit animal. Je ne vous dis pas comme il est difficile à nourrir. Il arrive à mon sexe. J'ai tout essayé avec lui. J'ai même voulu le rendre végétarien. Oh, comme je me sens léger. Il arrive à mon cœur. J'ai voulu lui apprendre à boire de l'eau. Pouvez-vous imaginer que cette créature ne s'approche jamais de l'eau? Il arrive à mon cou. En effet, si vous le regardez bien, vous verrez même qu'il vit sans respirer. Il me regarde maintenant droit dans les yeux. Vous croyez qu'il s'apprête à m'arracher la langue? Oui, mais il n'oubliera jamais vos paroles. À double voix, hein, voilà. Roger Millot. Qui parle en moi? Qui me regarde? D'où? Qui dit le bien, le mieux, le pire? Qui veut l'amour, qui nie l'amour? Qui perce des issues? Qui ouvre des gouffres? Qui se sent étranger? Qui habite le vide? Où ce grand cri résonne? Qui tient haut les étoiles? Qui veut la vie? Qui veut la mort? Roger Millot fait partie de ces poètes au destin enténébré que Pierre Séguers appelait les poètes maudits d'aujourd'hui. Voilà, dans une anthologie qu'il était d'ailleurs venu présenter à Genève. À mots couverts, toujours à 2 voix. Page 91. Alors, un mot couvert sur le ton de la basse médisance. Savez-vous la nouvelle? Ma foi, non. Il paraît... Mais soyez courageux, attendez-vous au pire. Il paraît que le temps par une nuit sans lune... Vous devinez? Hélas, je n'ai que trop compris. Oh Dieu, est-ce possible? Telle est la vérité, Quoi, dites-vous, le temps et la nuit? elle-même. C'était donc pour cela que ces deux misérables, j'aurais dû m'en douter. Ce serait beaucoup dire, tout s'est passé sans bruit, comme un léger frisson pendant un long sommeil. Et nous, les orphelins, qu'allons-nous devenir? C'est un texte de Jean Tardieu, tiré de Monsieur. Alors, après la double voix, ou avant la double voix, nous avons pensé aussi qu'une voix piétonne était nécessaire. La voie piétonne, c'est celle des écrivains voyageurs, des buveurs de brume, de ceux qui avalent les horizons, à la manière de Rimbaud, par exemple, Ma Bohème, ou bien à la manière de ces poètes du Grand Nord canadien, en particulier cette grande voix de la poésie Innu du nord du Québec que nous avons rencontré il y a quelques mois. Et disant cela, avant de citer son nom, je me tourne vers Claude Cavallero, puisque c'est Jean-Marie Leclésio qui a fait le premier découvrir cette voix en Europe, dans une publication de ses poèmes parus en Suède, un recueil de Rita Metokosho qu'il a lui-même préfacé. Parfum de la terre. Viens marcher avec le printemps. Sans le vent sur tes joues, sois libre de tes mouvements, prends le temps de vivre, car demain ne t'appartient pas.
N'oublie pas la promesse d'aller retrouver la paix dans une forêt, dans une maison en bois. Retrouve le battement de ton cœur. Nous partirons les yeux fermés, le cœur enveloppé du parfum de la terre. L'automne, Ouat-Yeshou, qui nous dira « Viens, viens, mon ami, mon frère, oui, je t'attends, depuis cet instant où ton souffle a touché mon âme. Oui, je t'attends, mon frère, alors nous partirons tous deux. » J'ai vu la montagne dans sa splendeur, j'ai entendu la rivière dans son désir. Quel plaisir et quel bonheur d'être dans les bras de la terre. Et lui, ce grand mystère que je découvre dans son absence. Chercher la vérité au creux de ses mains, je respire l'air qu'il habite. Voir son regard s'évanouir dans le mien, pendant qu'il ferme les yeux sur mon corps, pour mieux goûter à l'instant, j'entends son cœur battre. J'aime son silence, j'aime sa voix, j'aime son reflet, j'aime l'invisible que je ne peux toucher, mais que je sens avec force en moi. Les arbres sont témoins de mon amour, les rochers entendent encore aujourd'hui l'écho de ma grande tendresse sous le ciel qui nous enveloppe. Mon cœur est fait de branches de sapin entremêlées à toutes les saisons du monde. Je dors pour mieux tapisser tes rêves et celui du chasseur en quête d'une terre où il pourra alimenter son envie d'être libre, de marcher en admirant les courbes des rivières, de nourrir sa faim et d'assouvir sa soif. Je crois aussi en la force du destin. Je crois aussi en la confiance de demain, la patience d'attendre en admirant l'eau des chutes, en priant pour mon prochain. Je deviens l'hiver pour me reposer. Je deviens le printemps pour rêver. Je deviens l'été pour briller. Et je suis une femme d'automne, née dans un univers qui est aussi le tien. Voie express, voie piétonne, à double voie, en voie de disparition. Avec par exemple ce très beau poème d'Hélène Cadou. Hélène Cadou, c'est le règne végétal que chantait René Guicadou dans les années 40. René Guicadou a laissé probablement l'une des plus belles œuvres de la poésie lyrique d'expression française. Il a chanté l'amour comme personne, il est mort à 31 ans. Et depuis sa disparition en 1951, Hélène Cadou, qui est toujours vivante, s'attache à lui redonner, comme elle le dit dans ce poème, une part de jour suffisamment forte pour l'obliger à vivre encore. Déjà, je ne trouve plus ton visage, qui dérive sous l'épaisseur des jours, et déjà ta voix m'arrive si basse que je ne sais plus écouter ton chant. Me faudra-t-il oublier ton image, me perdre sans toi dans une autre nuit, pour qu'au fond de l'ombre et de la souffrance naisse le printemps qui nous est promis? Tu m'es revenu ce matin, le soleil est sur la maison, si je savais le retenir dans la corbeille d'un beau jour, peut-être viendrais-tu parfois faire halte au milieu de ta nuit et dormir encore avec moi dans la paille de ses rayons. Il y avait tant de silence, tant de présence dans cette chambre, toutes les lampes sur nos lèvres, le même sourire que lorsqu'elle est venue vers toi. Elle avait le visage du printemps. Je sais que tu m'as inventé, que je suis né de ton regard, toi qui donnais lumière aux arbres, mais depuis que tu m'as quitté, pour un sommeil qui te dévore, je m'applique à te redonner dans le nid tremblant de mes mains une part de jour assez douce pour t'obliger à vivre encore. C'est tiré d'un recueil publié en 1956 que nous venons de rééditer et qui s'intitule « Le bonheur du jour ». Parfois, dans l'émotion du poème, c'est une voie d'eau qui s'ouvre. Nous avons tenté de suivre cette voie d'eau au fil des pages, à travers des voies très différentes les unes des autres, en particulier celle de Jeanne Benhammer, romancière, très connue pour ses romans,
Le dernier s'intitule Profane, il vient d'être publié aux éditions Actes Sud. Mais Jeanne est aussi poète. Elle avait d'ailleurs publié en 1986, son premier livre était un recueil de poèmes publié chez Guy Chambellan. Et après la disparition de son éditeur, elle a cessé de publier ses poèmes, elle n'a pas cessé d'écrire. Et nous venons de publier 2 livres d'elle. Notre nom est une île et il y a un fleuve. Et je vous lis un court extrait de ce recueil. Pendant le sommeil de l'homme, le fleuve habité de la nuit parle. Il parle à ces berges si lointaines. Il parle de l'amarre d'eau debout. Il parle de la voix de l'homme. Il dit que cette voix fait glisser son silence sur la terre et qu'il se demande où ils vont, lui et l'homme. Le fleuve dit à ses berges que le temps n'existe pas. Il n'y a pas de calendrier, il n'y a pas d'année, pas de siècle, il n'y a pas d'histoire. Il y a la lumière et l'obscur ensemble, mais chacun ne voit qu'une partie du jour, de la nuit. Là, sur la berge, il y a le jour, et sur l'autre, la nuit. Comment noter cela dans le calendrier? Il n'y a qu'un seul jour et qu'une seule nuit, et tout est immobile. Les berges restent silencieuses, comme 2 femmes pensives. Et puis, je ne peux pas tout vous lire, hein, c'est impossible. J'ai envie de terminer la présentation de cette anthologie par simplement la lecture de son sommaire, pour que vous puissiez nous suivre à travers cette réflexion sur la voix et la voix. Voix de passage, voix publique, à claire-voix, voie lactée. Voie d'eau, voie sans issue, voie royale, et puis évidemment ce qu'il fallait envisager pour clore ce livre, la voie est libre. Et je voudrais vous lire, tu veux le lire ? Bon, un poème d'Angèle Vannier. Alors Angèle Vannier, c'est une poète d'origine bretonne, une poète du XXe siècle, qui a perdu la vue à l'âge de 20 ans, je crois, qui est aujourd'hui disparue, mais dont l'œuvre est absolument magnifique. Elle est publiée aux éditions Rougerie, et vous allez entendre un texte intitulé « De ma vie ». De ma vie, je n'ai jamais vu plus beau visage que sa voix. Ses yeux portent l'âme des eaux, blessée à mort depuis des siècles, par le silence des grands bois. Son front descend de la lumière, comme l'Égypte du mystère, et sa bouche ajuste le poids terrible du bonheur que pouvait supporter mon cœur. S'il avait fait glisser sa voix dans les yeux graves de mes paumes, nous aurions vu ce vieux royaume que l'amour épelle tout bas. C'est ici qu'il faut parler d'elle, la maison des oiseaux parfaits, la merveille où toutes les ailes peuvent s'ouvrir sur leurs secrets. J'entends sonner la cloche rouge de ce rouge extraordinaire dont l'ombre saigne sur la terre. La cloche a marié les dieux, le fruit qu'on mange avec les yeux. Il n'y a pas d'amour heureux. De ma vie, je n'ai jamais vu plus beau visage que sa voix, plus beau visage mis à nu par le silence de mes doigts. Merci. Voilà. Alors nous allons poursuivre ou clore cette rencontre par l'évocation de Yannis Ritsos, mais peut-être avez-vous des questions ou besoin de bouger bras et jambes? Non, ça va? On peut continuer? Alors, je me tourne vers Anne, la traductrice de Yannis Ritsos. Peut-être avant de faire entendre quelques textes tirés des 2 livres que nous avons pour l'heure publiés, quelques mots de présentation de ce poète. Alors, oui, Yannis Ritsos est né en 1909 et a écrit toute son œuvre, parcourt tout le siècle,
puisqu'il meurt en 1990 et il n'a cessé de publier, malgré une histoire grecque très tourmentée, qui l'a amené en prison dans des camps plusieurs fois. Et alors, ce texte, Symphonie du printemps, grâce à Bruno, a vu le jour en France en traduction, parce que beaucoup d'œuvres de Yannis Ritsos avaient été traduites par Gallimard et sous l'impulsion d'Aragon, mais beaucoup n'ont pas encore été traduites. C'est une œuvre de jeunesse qui date de 1937. Yannis Ritsos est à ce moment-là dans un sanatorium. Il a 20 ans et il vient de découvrir qu'il a la tuberculose, qui a déjà emporté sa mère quand il avait 12 ans et son frère 3 mois après. Et plusieurs fois dans sa vie, il va passer de longues périodes dans des sanatoriums, dans des conditions terribles à l'époque. En Crète, à Chania, où il avait été hospitalisé, les conditions étaient telles qu'elles l'ont amené à écrire un article qui était paru dans le journal de Chania, où il décrivait les conditions terribles. Et grâce à ça, on va transférer les malades dans un autre hôpital où il ne pleut pas à l'intérieur de l'hôpital, c'est-à-dire qu'ils avaient un parapluie où c'est pas de la boue par terre, enfin c'était à ce point-là. Et c'est la première fois où la voix du poète va amener à un changement des conditions de vie. Donc c'est la première fois où son engagement va... la voix du poète engagée cette fois-ci. Voilà. Et il sera engagé dans toute la vie grecque, dans toute cette histoire tourmentée. Évidemment, la guerre civile, et puis ensuite la dictature des colonels. Et tous ces textes, très tôt, vont être comme des étendards de la paix et mis en musique par le compositeur Theodorakis. Ce qui fait que c'est connu et chanté par tous les Grecs. Et le premier texte, c'est Epitaphios, l'épitaphe qui, là on est en 1936, et c'est à Thessalonique, les grèves des ouvriers du tabac, et un jeune homme mort dans les bras de sa mère. C'est la photo de couverture d'un journal, et quand Yannis Ritsos découvre cette photo, il va écrire cet épitaphios qui est magnifique et qui est sur le modèle de la liturgie byzantine, de l'épitaphe, le vendredi saint, donc la mère, la déploration de la Vierge. Et il va y avoir un écho immédiat, évidemment, pour le peuple grec. Évidemment, les livres vont être brûlés, enfin censurés, mais ensuite, tous les Grecs, parce que Theodorakis l'a mis en musique, connaissent par cœur. Voilà. Et c'est toute son œuvre a été souvent, pas toute son œuvre, beaucoup de ses recueils de poésie, beaucoup de ses poèmes ont été mis en musique et donc sont chantés régulièrement, comme ces 18 petites chansons de la patrie mère. Et celles-là, alors elles ont un sort très particulier puisqu'elles ont été écrites en 1968, donc il est encore une fois interné dans un camp, et Theodorakis lui demande des paroles qu'il mettra en musique. Il va les écrire, mais il n'arrivera pas à les faire parvenir à Theodorakis, il est surveillé, c'est impossible. Et ensuite, il sera en résidence surveillée à Samos, et de là, les petites chansons vont partir à Paris où Theodorakis était en exil, et elles vont exister d'abord comme musique. Et puis finalement chantées donc à Londres, à Paris, enfin. Et finalement, c'est le prologue, une lettre qu'écrit Ritsos à son éditeur, en lui disant, maintenant que je sais que ces chansons ont été traduites dans tant de pays,
ont paru dans beaucoup de journaux du pays. Donc je reviens sur ma décision et j'accepte la publication, voilà, par son éditeur. Et elles ont été écrites sur le modèle sur 2 distiques, et c'est la grande tradition de la poésie néo-hellénique qui remonte au Xe siècle avec les poèmes acritiques, c'est-à-dire les longs poèmes sur les frontières, la défense des frontières dans l'Empire byzantin. Et donc il a écrit sur ce modèle-là ces chansons, et en se référant à la guerre d'indépendance de 1820, donc on nous parle là de Palicard, de Capétan, voilà, pour ne pas parler de ce qui se passe à ce moment-là en Grèce. Donc c'est une parole clandestine, et voilà. Qu'est-ce que je voulais ajouter? Oui, alors ça c'est son premier grand poème d'amour, voilà, qui est la symphonie du printemps, et toute l'œuvre de Ritsos rayonne de cet amour, l'amour là pour une femme, donc la renaissance de cet homme qui n'a vécu que des ruines et des désastres, qui revit avec la rencontre avec sa bien-aimée. Et toute l'œuvre de Ritsos est vraiment parcourue par cet élan d'amour pour ses frères, puisqu'il a toujours défendu la cause des opprimés, et puis bon, voilà. Et toujours cet appel à la lumière, la grande lumière grecque, le soleil, et toujours cette foi, voilà, il n'y a pas une ligne de haine dans son œuvre, même dans le journal de la déportation, non, c'est toujours une grande force de vie. Voilà. Je ne sais pas si tu... Non, mais très, très peu de choses, merci Yann. Simplement, vous dire qu'évidemment c'est un choix d'éditeur de travailler sur l'œuvre de Yannis Ritsos. Nous avons déjà en 6 mois publié 2 livres, le 3e sort au mois de mai, et nous allons continuer à peu près sur ce rythme, si notre traductrice tient le coup. Hein? Voilà. Pourquoi ce choix? Pour des raisons assez simples à deviner. La première, d'abord, c'est une immense voix de la poésie universelle. Je disais à l'entame de cette rencontre, à l'égal de Pablo Neruda, d'Aragon, d'Éluard ou de quelques-uns. Deuxièmement, c'est une voix qui, comme les poètes que je viens de citer, je pourrais ajouter Garcia Lorca, ne dissocie pas les 2 voix du lyrisme et de l'engagement. Il tient les 2 choses ensemble, et vous allez l'entendre dans les textes que nous allons faire entendre dans un instant. Et puis enfin, je pense que chacun sait ce qui se passe aujourd'hui en Grèce. Faire entendre la voix des poètes dans un monde en crise, c'est plus nécessaire que jamais, d'autant que la poésie de Yannis Ritsos, ou les conditions dans lesquelles cette poésie est née, mettent en évidence les rapports complexes qui unissent crise économique et montée du fascisme. Voilà, donc nous avons... c'est une façon de réaffirmer notre droit d'être des veilleurs dans un monde comme le nôtre aujourd'hui. Voilà. Place d'abord Symphonie du printemps, qui est un grand texte lyrique, un texte de jeunesse, comme l'a dit Anne, qui est un texte d'un lyrisme explosif, mais au sens où la nature, en quelques jours au printemps, explose et livre la richesse de son pollen. Amour, amour, tu ne m'avais pas offert à moi la moindre miette de lumière pour mon souper. À jeun, nu et sans larmes, j'errais çà et là sur les cimes, et mes yeux inflexibles, je les attachais dans les cieux, qu'étant ma récompense du silence et de la chanson. Les tendres crépuscules, les douces courbes des montagnes, et les soirs éclatants des moissons me demandaient où tu es, ô amour.
Mais moi je n'avais rien à répliquer, et je partais silencieux, me jetant face contre terre pour cacher mon humiliation. Les aubes ternes appuyaient sur le rebord de ma fenêtre leur menton diaphane. Elles fixaient sur mon front large leurs grands yeux bleus et me regardaient avec amertume, me réclamant de me justifier. Que répondre, amour? Et j'enjambais le seuil, je secouais ma chevelure toute noire dans la lumière, et à pleine voix je chantais au vent la chanson de l'affranchi. Obstiné, pâle et arrogant, je contemplais l'univers et je m'écriais « Je n'ai rien, tout m'appartient ». Et pourtant, une voix d'enfant au fond de moi, insistante, pleurait parce que tu n'étais pas venu, amour. Les nuits de printemps, quand le pollen des étoiles et des fleurs restait éveillé sur ma peau, une lueur attristée traînait dans l'infini de mon âme, parce que tu tardais à venir, amour. C'est pourquoi même mes vers les plus brillants avaient caché dans leur cœur le vacillement d'un sanglot, parce que tu étais absent de mon cœur, amour. Quand dans mes errances à travers les forêts nues, dans la solitude de l'automne, je réclamais, les mains jointes, le soleil qui s'en allait pâle par-dessus les lacs glacés, c'est toi que je réclamais, ô amour. Et quand encore de la terre, je détournais ma face et perçais de regards enflammés les murs de la nuit, c'était que je ne voulais pas pleurer, que tu n'aies pas songé à moi, amour. En cherchant Dieu, c'est toi que je cherchais. En t'attendant, j'ai empli mes jardins de lys blancs, afin que tu y plonges tes jambes, lors de ces nuits argentées où la lune vaporise de rosée ton image d'ivoire qui s'élève. Pour toi, amour, j'ai apprêté toutes choses. Et si j'appris à chanter avec tant de douceur, c'était parce que dans ma propre voix, je cherchais à trouver les traces de tes pas. Je cherchais à embrasser ne serait-ce que la poussière de ton ombre, ô amour. Et pour passage en grec. Donc, je fais une lecture en grec. Je ne sais pas s'il y a des amis grecs dans votre salle. Pour la musique. Αγάπη, αγάπη, δεν μου είχες φέρει εμένα μήτε να ψίχουλο φωτώσια να δεικνύσω. Νύστης γυμνός και αδάκριτος περιφερόμουν στα όρη και τα νέντοτα μάτια μου στείλωνα στους ουρανούς, γυρεύοντας την αμοιβή μου από τη σιωπή και το τραγούδι. Τα τρυφερά λυκόφωτα, οι πράσκαμπύλες στο βουνόν και τα λαμπρά βράδια του θέρους με ρωτούσανε πού είσαι ο αγάπη. Μα εγώ δεν είχα τι να αποκριθώ και έφευγα σιωπηλός, ρίχνοντας χάμω τη μορφή μου για να καλύψω την ταπεινωσή μου. Οι οχρές αυγές ακουμπούσαν στο περβάζι μου το διάφανο πηγούνι τους, κάρφωναν στο πλατή μου μέτωπο τα μεγάλα γαλάζια τους μάτια και με κοιτούσαν με πικρία, ζητώντας να απολογηθώ. Τι να απαντήσω, αγάπη? Και δρασκελούσα το κατόφλι, τίναζα τα κατάμαυρα μαλλιά μου μες στο φως και τραγουδούσα πλατιά στους ανέμους το τραγουδί του αδέσμευτου. Πεισμωμένος χλωμός και ακατάδεχτος, κοιτούσα το κόσμο και κράβγαζα. Δεν έχω τίποτα, δικά μου είναι τα πάντα. Κι όμως μια παιδική φωνή επίμονα έκλαιγε βαθιά μου, γιατί δεν είχες έλθει, αγάπη. Τις νύχτες του έαρος, που η γύρι των άστρων και των λουλουδιών αγρυπνούσε στο δέρμα μου, μια λυπημένη αντάβια σερνόταν στην απέραντη ψυχή μου, γιατί αργούσες να'ρθεις, αγάπη. Γι' αυτό και οι πιο λαμπροί μου στίχοι είχαν κρυμμένο στην καρδιά τους ενός λυγμό το τρεμοσάλεμα, γιατί έλειπες από την καρδιά μου, αγάπη. Voilà. Et la dernière page de ce recueil, qui est composé de longs chants, 27 longs chants, qui constituent un long poème ininterrompu. Ouvre les fenêtres, qu'entre la lumière,
l'indomptée rafale du vent, l'haleine âcre des montagnes grandioses. Regarde, l'inépuisable souris devant les bras croisés, délie les bras. Ouvre les fenêtres afin de voir l'univers en fleurs de tous les coquelicots de notre sang, que tu apprennes à sourire. Tu ne vois pas, dès lors que s'éloigne le printemps, derrière lui arrive notre nouveau printemps. Le voilà le soleil, par-dessus les cités de bronze, par-dessus les vertes terres en nos cœurs. Je sens aux épaules le fourmillement intense, alors que poussent toujours plus jeunes et plus larges nos ailes. Relève tes cils. Le monde resplendit hors de ta tristesse, lumière et sang, chant et silence. Mes chers semblables, comment pouvez-vous encore vous courber? Comment pouvez-vous ne pas sourire? Ouvrez les fenêtres. Je me lave à la lumière. Je sors sur le balcon, nu, pour respirer à fond l'air éternel, aux fortes senteurs de la forêt humide, au goût salé de la mer infinie. Le monde resplendit infatigable, qu'il soit regardé. Alors je vais faire des petites coupures, je sais pas tout. Άνοιξε τα παράθυρα, να δεις το σύμπαν, αδυσμένο μ' όλες τις παπαρούνες του αίματος μας, να μάθεις να χαμογελάς. Δεν βλέπεις, καθώς απομακρύνεται η άνοιξη, πίσω της έρχεται η νέα μας άνοιξη. Νάτος ο ήλιος, πάνω από τις μπρουτζίνες πολιτείες, πάνω από τους πράσινους αγκρούς μες στην καρδιά μας. Αστράφτει ο κόσμος, έξω από τη λύπη σου, φως και αίμα, τραγούδι και σιωπή. Άνοιχτε τα παράθυρα. Αστράφτει ο κόσμος, ακούραστος. Κοιτάξτε. Voilà, et quelques textes donc tirés maintenant de ces 18 petites chansons de la patrie amère, mises en musique par Mikis Theodorakis, et qui montrent aussi que la poésie se porte bien lorsqu'elle reconnaît sa filiation avec la chanson. Nous terminerons sur ces textes-là. De pauvres mots, baptisés dans l'amertume et les larmes, prennent leur essor et s'envolent. Des oiseaux, et ils pépient. Et celui-là, le mot clandestin, le mot de liberté, au lieu de son essor, il prend les armes et fend les airs. Λόγια φτωχά βαφτίζονται στη πίκρα και στο κλάιμα. Βγάζουν φτερά και πέτονται, πουλιά και κελαϊδάνε. Και ποιος ο λόγος ο κρυφός της λευτέρειας ο λόγος, αντί φτερά βγάζει σπαθιά και σκίζει τους αέρες. Dans un coin se tient le grand-père, dans l'autre 10 petits-fils, et sur la table 9 cierges plantés dans la couronne de pain. Des mères s'arrachent les cheveux, et les enfants se taisent. Et par la lucarne, la liberté regarde et gémit. Στη μια γωνιά στέκει ο παππούς, στην άλλη 10 εγγόνια και στο τραπέζι 9 κεριά πυγμένα στο καρβέλι. Μάνες τραβάνε τα μάλια και τα παιδιά σωπαίνουν και από το φεγγίτι η λευτεριά τυρά και αναστενάζει. Des filles frêles sur la grève recueillent le sel, si courbé, si amer. Le large, elles ne le voient pas. Et une voile, blanche voile dans le bleu leur fait signe. Et de n'être pas admirée de sa peine noircie. Λιγνά κορίτσια στο γυαλό μαζευούνε τα λάθη, σκυφτά πολύ, πικρά πολύ. Το πέλαο δεν το βλέπουν και να πανί, λευκό πανί, τους γνέφει στο γαλάζιο και από το που δεν το αχνάντεψαν, μαυρίζει από τον καημό του. Ici se taisent les oiseaux et les clochers se taisent. Le grec aussi tait sa douleur ensemble avec ses morts. Et sur la pierre du silence, il aiguise ses ongles
solitaire et sans secours, voué à la liberté. Εδώ σωπαίνουν τα πουλιά, σωπαίνουν οι καμπάνες, σωπαίνει και ο πικρός Ρωμιός μαζί με τους νεκρούς του. Και πας στη πέτρα της σιωπής, τα νύχια του ακονίζει, μονάχος και αβοήθητος, της λευτεριάς ταμένος. Ne pleure pas sur la Grèce. Quand elle est près de fléchir avec le couteau sur l'os, avec la laisse sur la nuque, la voici qui déferle à nouveau, s'affermit et se déchaîne pour terrasser la bête avec la lance du soleil. Τη Ρωμιοσύνη μην την κλαις, εκεί που πάει να σκύψει, με το σουλιά στο κόκαλο, με το λουρί στο σβέρκο, νάτι, πετιέται από ξαρχής και ανδριεύει και θεριεύει και καμακώνει το θεριό με το καμάκι του ήλιου. Voilà. Merci à vous, merci pour ces applaudissements chaleureux. Voilà, j'espère que vous avez passé un bon moment en compagnie des poètes. Peut-être avez-vous des questions à leur poser, ou peut-être nous pouvons prolonger la rencontre au rez-de-chaussée. Voilà. En tout cas, merci à vous. Merci.